into ebonakalayo nokuzowenzakala ukuthi le pre-trial ebizohlala namhlanje izohlehliswa indefinitely, angeke zihlale pending uqedwa kwaleli cala noma isicelo lesasifakile. Amagqwetha kaMnumzana Jacob Zuma ufuna izizathu zokuchithwa kwesicelo sakhe sokuba akhuzulwe uAdvocate Billy Downer njengomtshutshisi kwityala lakhe lobuqhophololo. Just poor communication from the contractor on the program, the construction program. When are they digging? When are they filling? When are they completing the various houses affected? Umphathiswa wokuhlaliswa koluntu eGauteng uthi Aznim Mudara uyavuma ukuba eliphondo lijongene nokusilela kumsebenzi wokwakha izindlu kwaye bamaxhaphetshu ukufumana isisombululo soko. Molweni mawethu basikawulesi warhuqa. Igqiza lamagqwetha owayesakuba ngumongameli welu Mnumzana Jacob Zuma axoxa kwinkundla ephakamileyo eMgungundlovu efuna ijaji echophele umba wesicelo sikaMnumzana Zuma sokuba kukhuzulwe umtshutshisi kweli tyalo Advocate Billy Downer. Ujaji Nkosinathi Chili adize izizathu zokuba achithe isicelo sakhe esikhethekileyo. Mnumzana Zuma wenza isicelo esikhethekileyo sokuba uAdvocate Downer athi gu bucala njengomtshutshisi kwityala lobuqhophololo likaMnumzana Zuma ngelithi ukhetha iphele emasini. Pre-trial hearing for the adjournment of the pre-trial. Ujaji Chili wasichitha ngoMatshi isicelo esikhethekileyo esithi uyakuzinika izizathu zakhe ekupheleni kwetyala. Amagqwetha kaMnumzana Zuma afuna ukubhena kweso sigwebo. Igqwetha lakhe uAdvocate Dalimpofu uxelele inkundla ukuba uMnumzana Zuma unelungelo lokubhena. Uqhube wathi ukuze bafake isicelo sesibheno kufuneka babeke izizathu ezivakalayo. Inkundla ibisathe nqumama ukunika ithuba uJaji Chili ithuba lokuphonononga ngesi sicelo. Noma ngabe ijaji liyayivuma noma liyayiphikisa, uMnumzana Zuma unamalungelo wakhe ukuthi uma ngabe inkantolo iyiphikisa leyo application aphinda ayise enkantolo yodlulisela amacala eBloemfontein. So into ebonakalayo nokuzowenzakala ukuthi le pre-trial ebizohlala namhlanje izohlehliswa indefinitely, angeke zihlale pending uqedwa kwaleli cala noma isicelo lesasifakile. Liza kuqhubela ityala kwanamhlanje. Amalungu edefender wa-Democracy Solidarity abambe uqhankqalaze ngaphandle kwesakhiwo se-SARS ePitoli ekhalazela ungakhuselwa kodiza amahlebo. Amemelela ukuxhaswa kwa-Advocate Corith Node osinde kwilinge lokumbulala kwiveki ezimbalwa ezidlulileyo KwaZulu-Natal. Ebelalelwe ngamadoda amabini ebexhobe ngemipu adubula izihlandlo ezine ejolise kuye. Asebenzela iSARS kwityala ngakusomashishini uShaun Mkhize owayityholwa ngokungahlawuli irhafu ye-R37 million. Who ever thought that 30 years into our democracy, we would be standing here to support South Africans that are meant to be protected by the constitution of this country? Advocate Node was killed or was attempted to be killed, but also a number of others who were killed for doing their work, for working to protect the democracy that we are currently enjoying. As the Ahmed Kathrada Foundation, we felt it proper that we should come in here and raise our voices for people like Advocate Nodier, the investigator who was murdered, and a number of South Africans that want to see South Africa succeed, to say we will not keep quiet as the Ahmed Kathrada Foundation. The country committed to a practice of the rule of law. The state followed every procedure to ensure that due process was followed in the actions it authorized in relation to Mr. Mkhize. We stand together with all like-minded civil society organizations and individuals to condemn the attempted murder of Advocate Nodier as she served the agenda of assisting our country to recover from the extreme damage wrought against it by the hands of high-placed individuals who have no respect for the country and its citizens. Umphathiswa wokuhlaliswa koluntu eGauteng uAznim Mudara uyavuma ukuba eliphondo lijongene nokusilela kumsebenzi wokwakha izindlu kwaye bamaxhaphetshu ukufumana isisombululo soko. Umudara namanye amakhosi aphezulu karhulumente bathethe nabahlali baseBurgerstar kumasipala wasekuhlaleni iRand West ngokuphathelene nenkqubo i-Urban Renewal Program.
Iqenqelekile iminyaka de kwatyabuka amehlo kubahlali bejonge enkalweni belindele izindlu bathi banethemba lokuba baza kuthatyathelwa ingqalelo baxhamle kweli ityeli. Usodolophu ungqinile ukuba ngenene ibikhona imingeni mayelana nokontraka emva kokuba uluntu luzityande igila ngeenkxalabo zalo eziphathelene neliphulo. There were complaints from communities with regard to what the service provider is doing to them when they need to utilize the roads because of the trenches that they will have digged that they will not have closed. Iphulo lokuvuselela idolophu i-Urban Renewal Project lilindeleke ukuba ligqitywe xa kuqukunjelwa eyekhala ukutsho inyanga kaJulayi yonyaka ozayo. Just poor communication from the contractor on the program, the construction program. When are they digging? When are they filling? When are they completing the various houses affected? Secondly, is just the overall government. Just making sure that the municipality is fully involved. Thirdly is just is issues of payments to SMMEs, which we addressed with the main contractor. Umotara ukwathe baphantsi phezulu nokusombulula ingxubakaxaka yezindlu eGauteng. There is, yes, a huge backlog in Gauteng. There is a huge backlog, and of course the demand in Gauteng is bigger than any other province. But we are working to provide stock and allocate people. Ke lo mhlangano weimbizo ubukwajolise ekuqaleni iinquleqhu ezithwaxa abahlali ngokumayela nogqithiso lwenkonzo kule ngingqi. Kwalapha izindabeni. The liberation movements have long served their purpose. They should let go, allow a new leadership. Ingcali zithi njengeminye imibutho yenkululeko kwizwekazi Afrika yenza isokuze iphinde iphumelele ngesininzi kodwa masithuma umuntu onevenkileni kuqala. Sihlabele mgabane ndaba zethu usekela umphathisi wezothutho umnumzana Mkhuleko Hlengwa utyelele indawo yeXhwayela apho kwehle ingozi yebhasi eLouis Richard eLimpopo zekwasweleka abantu abanye bonzakala. Le bhasi ibisuka eZimbabwe isiya eGauteng ukubandakanyeka kwayo engozini kubusuku bangolwesibini. Osindileyo kudutyulwa kwifama yehagu apho abasetyhini ababini bebulewe balahlwa kwihoko yehagu ngasePulukwane eLimpopo ubalise ngeziganeko ezenzekayo ngolo suku. Umabutho Ncubo leminyaka engama-44 uhlala eMkhotongo kunye nenkosikazi wakhe uNkunzayi Ndlovu. Ufumene unyango kwisibhedlele eMankweng emva kokudutyulwa. Abakhanelwa abathathu baselivalelweni kwaye baza kuvela kwinkundla kamantyi yaseMankweng ngomso. Again to my wife. Then I say, can't you manage to work with what? With your back? Maybe you can help find from the tar road. Then I say, then she say, me, you don't know what I'm feeling now. Amazwi okugqibela wakhumbulayo asuka kwinkosikazi yakhe neye yadutyulwa yasweleka uKhudzayi Ndlovu. Ngelo lixa inkosikazi yakhe yayisopha emva kokudutyulwa. OkaNcube uthi usaziva namhlanje ezindlebeni izithonga zembumbulu zangaloo mini. Ngelixa ephelelwa ligazi wakwazi ukuthumela umyalezo wokuba ucela uncedo esebenzisa i-cellphone. Wabalekiselwa esibhedlele ngelishwa uncedo lufike inkosikazi yakhe kunye nomnye wasetyhini uMaria Makgatho bephoswe kwihoko yehagu beswelekile. Uthi kwakungekho phawu lwehagu ngelixa bekhangela into eswa phantsi kwempumlo kwinkunkuma. She wasn't in the core of the pig. She was outside, maybe 10 to 15 to 20 meters away from the pig. Esisithathu besiqokelela iyogathi nejusi kwindawo ekulahlwa kuyo inkunkuma phambi kokuba badutyulwe. uNcube uthi abahlali bale ndawo baqhelile uyokukhangela ukutya kwindawo abadutyulwe kuyo. Uthi uyakhumbula nje ebona izithunzi zabantu zimkhangele ebumnyameni emva kokuba kuthululwe imbumbulu ngakuye. The white man was wearing a cap. And when I left there, when I started crying,
at the place where I was sleeping. The other one light, not the torch, but the screen of the phone. So I managed to see that he was wearing a short. Zombini Dutyulo ziza kunqwaba ngale mpelaveki. Kusenjalo abatyholo abathathu umnini wefama uZekaria Olivia nabasebenzi bakhe ababini uRudolf Divet noWilliam Musora baza kuvela kwinkundla kamantyi yaseMankweng ngomso. Isifundisa saseZimbabwe nowayesakuba lilungu lombutho wenkululeko unjingalwazi kwiYunivesithi yaseWits uAibo Mandaza uthi njengeminye imibutho yenkululeko kwilizwekazi iAfrika yenzi ayisokuza iphinde iphumelele ngesininzi. Okokuqala kususela kunyulo luka-1994 yenzi yehlele ngaphansi kwe-50% kwanyanzeleka ingene kurhulumente wobumbano namaqela ebiphikisana nawo iDA ne-FF Plus phakathi kwamaqela. Unjingalwazi Mandaza ethetha ne-SABC uthe sisondele isiphelo kwi-ANC. Emva kokungaqhubi kakuhle kunyulo lwanguMeyi, abahlalutyi bezopolitiko bathi i-ANC iza kuhamba indlela ehanjwe eminye imibutho yenkululeko kwilizwekazi le-Afrika. Yasekwa kwiminyaka engaphaya kwekhulu eyadlulayo, kodwa kwiminyaka engama-30 yedemokhrasi, okokuqala ngqa iphulukene nesininzi epalamente nakubeni iseliqela eliphambili kwilizwe. Ngokufanayo nombutho wenkululeko waseZambia, i-United Independence Party, i-UNIP ngamafuphi, phantsi komseki wayo Kenneth Kaunda ngo-1964 yakhulula elalizwe phantsi kombuso weBritane. Kodwa ngo-1991 yoyiswa yaphulukana nolawulo. Eminye imibutho yenkululeko elahlekelwe yinkxaso yevoti kwilizwekazi kodwa isekulawulo singabala i-Angola, Mozambique, Namibia nowaseZimbabwe. Unjingalwazi Mandaza uthi iphelelwe lixesha imibutho yenkululeko kwilizwekazi. The liberation movements have long served their purpose. They should let go, allow a new leadership to emerge, to take us to the next stage. Kumbuzo ukuba iyabuya i-ANC, Unjingalwazi uthi lo mbutho ungaphaya kwekhulu leminyaka obudala usondele kwisiphelo sawo. ANC, but with a different form and content altogether. As it was, no, it will never be. It's actually waning. It's almost at its end. It's almost dead, if I may put it that way. But for the individuals therein who have who represent the state in its current form, the ANC, like most political parties in Africa, are mere platforms now for elections. Unjingalwazi Mandaza uthi into ethwaxe i-ANC kukuzixelela kakhulu de yalibala nokungazithathela ingqalelo impawu zokutshabalala. I did warn my South African compatriots in 1993, 94 that, guys, you're going to face the music soon. 30 years afterwards, I'm not surprised at all. Kodwa ngokutsho kwesithethi se-ANC, uZuko Kodlimpi uthi i-ANC seza kwenza iziqwenga. We are confident that we do have a baseline to think about the ANC's ability to claw back lost ground and eventually win. Kanti nasebumelwaneni eNamibia umbutho olawulayo iSWAPO uphulukene nolawulo lwawo lwesininzi. Sibuyele kwinqaku lethu elithi usekela umphatho wezothutho uMnumzana Mkhuleko Hlengwa utyelele indawo yeXhwayela apho kwehle ingozi yebhasi eLouis Trichardt eLimpopo ze kwasweleka abantu abanye bonzakala. Isebe lezothutho laseLimpopo lithe uphando lokuqala lubonisa ukuba le bhasi ihambe kwidololola wendlela ka-N1 ngaseMakhado ngesantya esiphezulu ze umqhubi waphulukana nolawulo lwayo nalapho kuye kwahlanza iselwa kubantu abali-10 abasetyhini abahlanu namadoda amahlanu. Abakhweli abangaphaya kwabangama-30 baye bonzakala babalekiselwa kwizibhedlele ezikufutshane. The purpose of today's visit primarily is that road safety is an apex priority for the department. Now, when we've got accidents to the extent to which we have, losing 12,000 lives every year on our roads at a huge economic cost in terms of time
efficiency and productivity, amongst others, it is clear to us that we need urgent interventions. We've come here to understand the set of circumstances which have characterized this accident, and it is quite clear that a lot of work needs to be done. We are awaiting a preliminary report tomorrow from the RTMC, which we dispatched here yesterday and has been investigating. We can safely say now that we can attribute the accident to driver error, but the report will speak to that and the circumstances thereof. Uhlengwa ukwaleke ngelithi ikhona eminye imiba ekumele ithatyathelwe ingqalelo equka namaxwebhu asesikweni okwelwa kwemida ezakweli nanjengoko kuye kwabakho abakhweli abaye bala ukuthobela inkqubo ezifanelekileyo. Ukanti ke sele benqqubanise intloko namanye amasebe abandakanyekayo ukukhawulelana nesi sehlo. Uba uZamuxolo Sivuka waselusikisiki eMpuma Koloni ingwevu ebesele izalusa igusha zayo ikolima namasimi kodwa emva kokudibana nombutho wamagubevu oshicilela imiboniso bhanyabhanya ejoliswe kusiphula nengcambu umkhwa wokuphathwa gadalala kwabasetyhini nabantwana ubomi bakhe butshintshile. Kutshanje uzimase umsitho wokudlalwa komboniso bhanyabhanya othi izifungo angumlinganiswa kuwo eMall of Africa eGauteng apho ababukeli bebechithana ngaye bethatha ifoto kunye naye. Le ndedebe lapha kumagumbi ethu osasazo. Ukhwetshube khawutsho iphupha lakho liqalephi? Ndiyabulela kakhulu tata kokuba undisondeze kuwe. Ndizoqala ngolu hlobo lokuba iphupha lam mna ndandizihambela nje ekubeni ndisiya ezinkundleni zakomkhulu ndiyothetha ke nenkosi endandicela kuyo indawo. Ndathi ndifike enkosini yandicela inkosi into yokokuba tata uSivuka ndicela kuye kuma-auditions. Into leyo ke mna endandingayazi noba ku-audithwa ntoni kakade kule ndawo. Wathi hayi hamba mkhulu yapha eGoso Forest uzofika bekhona abantu pha nabanye bebelapha abantu bakwabagubevu bezofuna abantu uba makakwenziwe i-auditions apha kunemidlalo ezodlalwa apha. Eyi ngokuthobela ke ndakhawuleza nam ndaya phaya esikolweni. Xa ndifika esikolweni hayi bakhona abantu kugcwele kodwa ke ndisemva nezulu libi kuyanetha ndinxiba ama-raincoat ndahlala ndilindile sangena. Kwabizwa ngamnye abantu beyangena bephuma kodwa bengabuyeli kule ndawo ndikuyo. Kuthe sekufika ixesha loba ndiyofika nam ndangena hayi ndayiva le nto funeka ndiyenzile phaa ngoba sendike ndanayo iklu yokuba ndizawuthetha nomntu ongekhoyo apha. Funeka ndiqonde uba lo mntu uyandiphendula ndazimisela uba hayi namhlanje ndizawuthetha nayo kwalaa nkosi ibindithumela apha. Okay. Ndizawuthetha nayo ngoyingekho sithethe ngalo mcimbi ndizive ngayo kuwo. Ndaphumelela tata. Okay. Ngoko nako bathi yeke emkhulu igqibile. Okay. Awusho ke bawukhwatshube. Bakwamkele njani ababukeli emva komboniso wase-Mall of Africa? Tata into eyayiphaya ndandibangazekile kwam noba ndizothini. Ngokuba kuyintlanga zahlukene sibaninzi abanye bavela phesha abanye bakhona khona apha ukuthi eSouth Africa kwezinye indawo andazi mntu sibathatha kuphela thina sisuka kule nto yethu yamagubevu kodwa kugcwele apha. Endabona abandamkeleke ngenene yindlela endabona ngayo ngexesha sendidlala phaa esikrini sendizibukele nam ndizibona uba tyhinakuya ukhwetshube. Kwakuduma ihlombe apha kuduma ihlombe kusenzeka baphila ngoku abantu bangaka ngoba abantu bethu abagubevu bengekho nje apha esicinga uba kaloku uba ngabona basisapota. Hayi ndatsho ndatyesi ndamkelekile sithe siphuma sesiphumela ngaphandle kasifika phaa ekukhanyeni babe belapha abantu befuna lo badala wezitatomkhulu hayi nam ndivele ndisonde kuthatha izithombe benditsala ndingangapha nangapha ndaze ndabiza yena umphathi lwam ndandisondela mphathi ncedise thatha ezi namba ngoba bafuna bathatha izithombe bafuna neenamba abanye bandecude ndandishutha zitata kwakukuhle kakhulu. Ndingadyakandi sibamba ngasibini bawukhwatshiwe. Tata ndiyabulela. Nakho shirhamba.